Hey guys, balik lagi di Anstech dan hari ini gue pengen nge-review keyboard mechanical yaitu Keychron K3. Ini Pi Edition yang gue beli di Tokped, harganya sekitar 1.150.000. Nah sebenarnya jujur aja gue bukan pakarnya mechanical keyboard. Gue cuma pengen nyari keyboard warna putih yang ukurannya kecil. Kebetulan temen gue bilang Keychron ini mereknya bagus. Dan ini mechanical keyboard juga, gue penasaran pengen nyoba, gue belum pernah punya. Dan ini dapet instruksinya, cara settingnya segala macem. Dan ini unboxingnya langsung aja dapet keycaps, bisa ganti-ganti keycapsnya. Ada beberapa warna juga ini untuk aksesorisnya juga dapet. Ini kabel bisa buat ngecharge dan juga bisa buat langsung connect ke laptopnya atau ke komputernya pakai kabel aja kalau nggak mau pakai Bluetooth. Ini USB-C ya koneksinya, dan juga dapat ini alat untuk nyopot keycapsnya. Gue belum pernah nyoba sih, nanti kita coba. Terus ini dapat juga sesuatu plastik di sini, dan ini keyboardnya. Nah, keyboardnya sendiri itu ukurannya kecil ya. Ini kalau nggak salah 60% dari ukuran keyboard yang standar, dan dilapisin plastik seperti ini. Kita buka aja plastiknya, dan emang cakep banget sih. Gue emang naksir banget karena ini low profile, jadi rendah banget. Keycapsnya tipis-tipis dan warna putihnya gue suka. Dan ini Pi Edition, bisa dilihat dari tombol escape-nya. Dan ini ada switch-nya di belakang, ada switch buat ganti Bluetooth atau kabel, dan switch buat ganti Windows atau Mac. Ada juga di sini dari belakang kita bisa lihat ada kickstand-nya juga kalau mau naikin dikit belakangnya. Dan build materialnya menurut gue lumayan bagus, plastiknya. Ada rubber fit-nya juga, dan kayaknya ini cukup solid dan cukup premium sih untuk harga sejutaan. Nah, untuk di awal kita harus setup dulu karena ini bawaannya adalah keypadnya Mac yang dipakai. Jadi kita harus ganti menjadi keycapsnya Windows. Oke, dan ini kenapa disebut Pi Edition? Karena memang sedikit berbeda di fontnya. Jadi kalau kita lihat di sini dia itu fontnya tipis-tipis dan miring. Kalau yang Keychron K3 yang biasa, dia fontnya tegak lurus dan ada di tengah. Kalau ini ada di bawah kiri dan agak miring. Oke, kita coba ganti pakai alat ini. Nah, ini gimana cara pakainya? Kayaknya kita harus pasang dia kayak gini kali ya, atau kebalik, mungkin seperti ini. Tinggal ditarik ke atas aja, harusnya dia akan copot. Nah, ini tipe yang gue beli namanya brown switch, karena setelah gue research, beberapa switch itu memang agak sedikit berbeda suaranya, tapi kebetulan yang diskon yang ini, jadi gue beli aja yang brown switch. Gue nggak terlalu ngerti bedanya apa, tapi ini light warnanya memang coklat switchnya. Nah, ini kita ganti aja langsung pakai tombol Windows. Nah, oke, sebelum sound test kita mau bandingin dulu kenapa gue beli keyboard ini. Karena memang gue nyari yang ukurannya kecil, karena biar nggak makan tempat di meja. Nah, dibandingin aja sama keyboard yang biasa, nggak ada numpadnya, jadi dia cuma sekitar 60% dari ukuran keyboard biasa. Nah, gue sempet pakai keyboard yang gede banget dari Logitech ini, dan ini emang makan tempat banget sih, makanya gue sebel. Akhirnya gue beli keyboard kecil ini. Dan kebetulan juga gue lagi nyari yang warna putih biar nyambung sama mouse dan laptop gue juga.
Nah, oke. Gue udah pakai keyboard ini sekitar 2 bulan dan baru gue bikin review ini karena gue pengen tahu sebenarnya ini gue terbiasa atau enggak pakai keyboard mechanical dan keyboard yang kecil. Setelah gue pakai selama 2 bulan, emang untuk ngetik oke banget, untuk main game juga oke, nggak ada nge-lag-nya. Dan ini memang nggak ada backlit-nya ya guys, tapi ini nggak masalah buat gue karena gue nggak pernah pakai backlit keyboard, itu nggak penting buat gue. Dan overall gue puas banget karena dia Bluetooth-nya itu cepet nyambung dan dia ada semacam battery saver gitu, jadi dia akan mati tapi kalau kita pencet dia akan nyala kayak gini. Nah kalau udah nyala cuma butuh waktu sekitar 2 detik dia akan nyambung lagi sama komputernya, cepet banget gitu. Dan ini so far gue pakai nggak ada keluhan sama sekali dan puas banget sama bentuknya. Dan ini cakep banget sih kalau dilihat di meja, itu nggak makan tempat dan juga cocok sama mouse Logitech Rise gue yang warna putih juga. Jadi overall ini menurut gue good purchase banget. Mungkin gue akan coba ganti-ganti keycapsnya lagi kalau ada yang menarik, cuman ini aja menurut gue udah bagus banget, full white kayak gini. Oke, paling gitu aja dulu guys. As always, thanks for watching and see you guys next time.